Gipako en ni Caraman, lulim pit kic. Ka gin marac tye, en koko kene ba. Kadi gin maber tye, kok bene. Ka dong giniang ngo ma nongo mito timme. Bul eni i kare ma piny rac ceng oryeny adada. En lawo man kec mo ni kilwongo ni abongo wang dako. Ocwalo jo pa tongo i te aceng i nge odek naka ki me dugogi ki kunu me dugo naka paco kany. Ka ongeyo ni gin mo tye ka timme marac tek gin okok gin mo ginongo ni gin mo tye marac ka pe mito ci two two gemo two dyegi nyac acwelgi eni obedo ka konyo dano i yo naka kiwok ki i te kalawenya kibedo i lacek ocut. Kibino bedo wa i pajule ka dong ikato wa i wol ci en dano kwe pud tye-ni ma ka nongo pe imuno iwaco ni gin dong ideggi dano pe obedo i te kidi kono otiyo i te kidi ca kilwongo ni amyel ci dong man ni dong kany aye yam onongo tim dwar ma lwak gibedo iye muno oye ni gibedo iye. En bule en. Nongo dong apenyo, bul ker pa jo pa tongo tye ati? Acel lok. En nene wai. Ma can i koma aye kiloko iye ni tye ki bul kerre? Peke. Dong dok ope. Wan ma wapenyo pien amyero ange pien jo okene nongo ongwere ki bul ker moni bene tye. Ti man ba? Co bul ker bedo adi acel keken. Ti man ko? Mega an abedo i kem i dore. Ci watore ki pa i bworo okok pok wadwoko gang. Wadwoko gang olum bene pe wango pe bedo deko lum bino me weyo aweya lum pe o i ot. Myero ibedo wadok gang ka ma lum tye ni co bul pe tore ker pe tore ki man ko bul ker pe tore.